5 hlis vas thib 5 xyoo 2012. Yog ib tug taw. Tag kis tuaj txug no coob kawg tab sis mas na phom Hmoob xwb tua tau ib tug xwb ces nws tsiv tag lawm, peb tseem yuav caum qeej thiab mus twg twg os, peb tua tsev tua tag nrho. Yog peb no tua lawm tua ib phom rau ob teg. Phom Hmoob tua ib teg rau ob phom. Thaum kuv kab yog npua no npua tsw npua, npua no npua quav yeeb yog. Haus lawm yeeb xyov nyuj nyov koj npua ces lus thawj koj hab ces kab tas npua quav lawm yeeb lawm yog. Tsis yog, hnia kuv rab phom na. Koj hnia kuv tib nyem no twb puas yog.